Jeste vi napunili te fleše? Naravno. Idemo. Ajme moj. Šta? Ništa. Sitao sam se da padam faks. Čaj tu. Brate ovo. Si. Okej. Mak. No, mano, isso, papel. Pasame, tu quieres Това не дела само ти спускани тук. Idu pič nama da... Što je bilo? Ništa, turet me gađa, ne znam gdje je Tori. Turet. Vama ima ono stranje koje svijetli. Šlajca i piko. Brate. Šta je ovo bil? Idi u kurac. Koji kurac? Ošaj doli. Nešto je gmizalo, vred. Šta je bilo? A pauk je... Da, gdje su miže, viš? Eno ga doli, vi koliki je. Ne znam, ne zvuči mi sretan baš. Ne zvuči mi niti malo sretan! Može proći do girata. Dolazi! Kupi radijaciju, bišća! Ajde u pičku materinu! Toni! Toni! Ima radijaciju ovo u rukama! Mora proći nekako! Hala, idi! Evo me! Izađi! Samo izađi! Šta se desilo? Gdje je Toni? Toni je mrtav, onamo da znam pao ga ubija. Ja sam gledao njegovo tijelo, sam ovdje šao sve itemi dropane. Jebak samo ištem kako po to sranje. Ne znam. Okej, ako se ja ne vratim, mrtav sam. Ja mislim da je... A evo moramo ići neka ovamo. Aha! Ovdje je paučina, ne možemo paučina, ne viš? Ne, možeš preskočiti preko toga. Ja sam Berla, ja ću pasati. Kroči. Nećeš, samo lagano. Pogledaj, jer to iznad toga otočni pol. Je! Oh, da! Oh my fucking god! Čekaj, ja ću to riješiti. Vidiš moj kurac! Moj kurac! Nemoj ga prodat! Ne! Kurence! Ne, ja sam svoj prodat! Obježi! Čekaj, još ga mogu uzeti. Uzmi flashlighte! Pa ne moš ih uzeti. Ne možeš ih, pičkavan materina! Prodali smo ih. Jesaj, 100% ne možeš. Za 0. A kurac! On je umra. Toni. A vidi, flashlighta 2-0. Jebo, čaj, trebam sad naručiti. Naruči na flashlight. Manija ključi. A znamo? Opa, ovdje je big ass. Beži! Trči! Ajde. Ajde! Kurvo! Nije pogleda.
Ja pogled unutra. Ja sve skenira. O, tamo je. Tamo je. Gažim njega! O, biži! Ptiči! O. Mislim da je Tomči mrtav. Mislim da je Tomči mrtav. Oj, meni. Crveni ključ. Evo, A šta je to? evo je kum. A jebi ga, nemam baš druge. Brate, brate. Naćemo. Eno ga, svite tamo. Gdje? Samo idi pravo. Eno ga, brate, mamo, nećemo stići ovo. Hoćemo. Biruj. A, brate, nećemo. Dobro, vi ga idete da gledate u bratu. Welcome to our disciplinary process. Ma šuti, pederu. Ovo je sve.